Hello everyone, welcome back to English with อาจารย์วุ้งสวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้ในส่วนของ poetry นะคะวันนี้เราจะเรียนอีกโพมหนึ่งนะโพมสุดท้ายก็คือ Cage Bird by Maya Angelou so this is gonna be the last poem that I'm going to teach you in this course and for the next poem you have to read it and do the exercisement by yourself. So before we start, I have the question to ask you. What do you think about racism? Racism. Can you remember this word? คำนี้แปลว่าอะไรนะ racism การเหยียดผิวใช่ไหมการเหยียดสีผิวนั่นเองนะคะ racism การเหยียดเชื้อชาตินะ so what do you think about racism? What is your opinion? Right, some of you might think that it's unfair because we cannot choose the race that we would like to be born with. So you might think that it's unfair to judge people just by race, and it's not quite a good idea to be a racist. Okay, so this is the key term that we are going to study in this poem. So I would like you to keep in mind that the word racism is important. I think some of you might know this movement already because it's quite recent. It's a big issue that happened in the US last year. We call Black Lives Matter campaign that lots of American people try to call down for the rights of Black people, that they should get the same rights, and to enhance the equality that should have happened in the US society. So Black Lives Matter นักศึกษาคุ้นกับแคมเปญนี้ใช่ไหมคะที่ปีที่แล้วเนี่ยเป็น movement ที่ดังมากนะที่เป็นเรื่องของ George Floyd นะคะที่เป็นคนดำที่โดนตำรวจนะคะจับกุมจนเสียชีวิตนั่นเองนะ so this is the course of the campaign นะทำให้เกิด movement Black Lives Matter ขึ้นนะเพื่อเรียกร้องสิทธิให้กับคนผิวดำนั้นในยุคในปัจจุบันนะคะแล้วก็เลยเกิดเป็น movement ที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะ so ทำไมต้องเกิดเรื่องนี้นะคะ because this could link to the thing that we are going to study throughout this lesson ขอเกริ่นนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะอาจจะไม่เคยได้ยินข่าวนะหรือได้ยินน้อยเดียวนะคะ so this movement aims to create the world free of anti-blackness where every black person has a social, economic and political power to thrive okay มันเป็นmovement หนึ่งนะที่เรียกร้องให้คนดำเนี่ยนะคะมีสิทธิเท่าเทียมกันนะกับคนขาวนะหรือว่าคนชาติอื่นๆนะเพราะว่าเราต้องรู้กันว่าในอดีตเนี่ยนะคะคนดำเนี่ยโดนกดขี่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นสิทธิด้านโซเชียลนะ economic หรือว่า political power นะเขาแทบไม่มีสิทธิ์มีเสียงในสังคมเลยโดยเฉพาะในยุคก่อนนะซึ่งจะเป็นคีย์เวิร์ดในเรื่องนี้เลยนะคะมันก็เลยเกิดคำหนึ่งที่ฮิตมากคือ I can't breathe นะคะก็คือที่เขาโดนตำรวจกดคอนะคะจนหายใจไม่ออกจนเสียชีวิตนั่นเองนะคะ so this has taken over the US after the death of African American George Floyd due to police violence okay so I would like you to remember this event and have the question in your mind that this kind of situation is going to disappear in the future yes or no okay I will ask you again so let's meet our poet นะเหมือนที่รู้กันโพมนี้ชื่อว่า Cage Bird นะคะ by Maya Angelou Maya Angelou was a poet who composed these poems okay she was an American poet a memoirist and a civil rights activist and she was also the Hollywood's first female black director okay so I would like you to know her history a little bit in order to help you understand more about the reasons why she composed this kind of poem okay ขอเล่าประวัตินิดนึงนะคะเพราะว่าบางครั้งถ้าเราศึกษาประวัติของผู้แต่งเนี่ยเราก็จะได้อะไรมากขึ้นนะเราอาจจะทำให้เราได้เข้าใจ background นะแล้วก็เข้าใจ concept หรือว่า context ของโพมนั้นมากขึ้นนะคะ so Maya Angelou
she had quite a tragic childhood memory because she was raped by her mother's boyfriend when she was just 7 years old. And when the man was murdered by her uncles, Angela felt responsible for this and she stopped talking since then. So it took her 5 years to start like speaking again. So when she was 12 and a half, okay, Miss Sis Flowers, who was her teacher, okay, tried to got her to speak again. So Maya Angelou คนนี้เนี่ยตอนที่เขาเป็นเด็กนะ7 ขวบนะเขาเคยโดน raped ก็คือโดนข่มขืนจากแฟนของแม่นะแฟนใหม่ของแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น trauma นะเป็นเหมือนเป็นปมในใจนั่นเองนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหยุดพูดนะมายาอังเจโลเนี่ยไม่พูดเลยนะคะเป็นเวลาแบบหลายปีเพราะว่ารู้สึกผิดเพราะว่าผู้ชายคนที่ข่มขืนเธอเนี่ยก็คือโดนฆาตกรรมนะโดน murder คือตายนั่นเองนะคะก็เลยรู้สึกแบบว่าต้องมีความรับผิดชอบก็เลยหยุดพูดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ but she still loved language นะคะแต่ว่าหยุดพูดนี่ก็คือยังชอบอ่านอยู่ชอบอ่านชอบอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาพูดได้อีกทีตอนที่อายุ12มา12 ขวบอะไรเงี้ยนะคะ so if you understand her context and her history so you will be able to understand the message in the poem that what message that she tried to convey and try to speak to the society okay เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมต้องรู้ประวัติเพราะถ้าเรารู้ประวัติเขาเนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะในตอนต่อไปนะ so before we go through the poem together I would like you to watch this video and try to read along the video okay we are going to look at the poem first and we will go to the analysis later. You know, we all have the same words at our disposal, a dictionary full of them, but it takes a poet to spin them into gold, as Maya Angelou did. We end tonight with some of her most famous words from the poem Caged Bird about the struggle for freedom. A free bird leaps on the back of the wind and floats downstream till the currents end. And dips his wings in the orange sun rays and dare to claim the sky. But a bird that stalks down his narrow cage can seldom see through his bars of rage. His wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing. The free bird thinks of another breeze. And the trade winds soft through the sighing trees. And the fat worms waiting on the dawn-bright lawn, and he names the sky his own. But a caged bird stands on the grave of dreams, and his shadow shouts on a nightmare scream. His wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing. The caged bird sings with a fearful trill of things unknown, but longed for still. And his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. Before we go through the analysis together, I would like you to look at this quotation, okay, and read together. 1, 2, 3. Some birds are not meant to be caged. Their feathers are too bright, their songs too sweet and wild. Do you understand this quotation? Can you translate this into Thai? Okay บอกว่านกเนี่ยเห็นไหมคะ are not meant to be caged cage เนี่ยปกติเป็นคำนามแปลว่ากรงใช่ไหมแต่ถ้าเรามาใช้เป็น verb นะคะแล้วก็ใช้เป็น passive voice เนี่ยก็จะแปลว่าถูกขังใช่ไหมนกเนี่ยไม่ควรจะต้องถูกขังนะเพียงเพราะว่าทำไมคะเพราะว่ามันสวยอะนะถึงแม้มันมีขนที่ขนนกเนี่ยมัน bright เกินไปแล้วเสียงเนี่ยก็คือเพราะเกินไปที่จะต้องถูกขังไว้ในกรง That means birds are not meant to be caged they are meant to be free have their own freedom to fly to anywhere that they want to so that's why lots of poets authors or writers try to compare the bird with the freedom because the birds are the animals that had wings so when they have wings they can fly to anywhere that they want to so if they can't that means they will lose their freedom
and that is not the purpose of their life okay อย่าลืมว่านกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องไหมคะโบยบินเพราะฉะนั้นหลายเรื่องหลายทีเนี่ยเขาจะต้องเวลาเขาต้องการจะ compare สัตว์อะไรให้เข้ากับ freedom อิสรภาพเนี่ยเขาก็จะใช้นกนั่นเองนะคะเป็นการสื่อเป็นอีก symbol หนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นนี่หลายคนน่าจะเริ่มเก็ตละว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะก่อนที่จะไป analyze นะคะอยากให้ทุกคนtry to do the exercise first and try to read all of the stanza by yourself. So you may pause the video and try to read. And if you finish doing your assignment, you come back to this video and look at the analysis together. Okay? ไหนลองอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ Okay? stanza แรกนะคะ 1, 2, 3A free bird leaps on the back of the wind and floats downstream till the current ends and dips his wing to the orange sun rays and dares to claim the sky. But the bird that stalks down his narrow cage can seldom see through his bars of rage. His wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing.The caged bird sings with a fearful thrill of things unknown but long for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. The free bird thinks of another breeze, and the trade winds off through the sighing trees, and the fat worms waiting on a dawn bright lawn, and he names the sky his own.But the caged bird stands on the grave of dreams. His shadow shuts on a nightmare scream. His wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing. The caged bird sings with a fearful thrill of things unknown but long for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. So this is the last stanza of this poem.Okay, so now I would like you to go back and try to look at the meters on the lines or the stanza. You may see that some of the stanza are repetitive, are repeated because the poet would like to emphasize or would like to focus on that stanza.โอเคนักศึกษาจะเห็นว่าโพมนี้มีอยู่ด้วยกัน6 stanza ใช่ไหมคะซึ่งมันจะมี stanza ไหนที่ซ้ำกันก็คือ the sixth stanza and the third stanza ใช่ไหมเขาเขียนเหมือนกันเปียบเลยนะคะ So I think that you might find it quite difficult if you finish reading it for the first time, but if you continue reading it, you will try to understand. So the reason why the third and the sixth stanza are similar because the poet want to stress on the soulful condition of the caged bird.ทำไมต้องซ้ำกัน2 รอบเพราะต้องการเน้นใช่ไหมถึง the condition of the caged bird นะคะ cage ตรงนี้เติม ed นะเป็น adjective ขยายคำว่า bird ไม่ใช่นกธรรมดาแต่เป็นนกที่ถูกขังนะเป็นนกที่ถูกขังอยู่ในกรงนะต้องการให้เห็นถึง status หรือว่าเห็น condition ของนกที่แบบเศร้านะคะร้องหาอิสรภาพอะไรเงี้ย emphasize on the bird's dedication to keep hoping and sing for freedom เห็นไหมคะเขาจะลงท้ายด้วยคำด้วยท่อนเดียวกันเห็นไหมคือคำว่า sing of freedom sing of freedom คือนกเนี่ยร้องเนี่ยในที่นี้เนี่ยไม่ได้ร้องเพราะว่าแบบไพเราะหรือว่าอะไรนะคะ but it sings for freedom แต่เป็นการร้องตะโกนร้องเพื่อต้องการอิสรภาพต้องการ freedom นั่นเองยิ่งรู้สึกว่าฉันยิ่งร้องดังเท่าไหร่เนี่ยก็คือหวังว่าเสียงมันจะไปถึงนั่นเองนะคะ so he continues to dream of the day when he will be a free bird and his voice will be heard so the bird hopes that one day it will be free. It will be able to fly into the skies again, and his voice will be heard to the people outside. โอเคโดยการหวังว่าเสียงที่ยิ่งร้องยิ่งตะโกนเนี่ยจะต้องมีคนได้ยินนั่นเอง
Now, so this is the reason why there are two stanzas that are repeated. Okay. All right. So before we go to the analysis, I would like you to look. We will go through stanza by stanza, meters by meters again. Okay. ลองดู stanza แรกก่อนนะว่านักศึกษาเข้าใจความหมายหรือเปล่านะ A free bird leaps on the back of the wind and floats downstream to the current ends and dips his wing in the orange sun rays and dares to claim the sky. So this stanza emphasize on the free bird นักศึกษาจะเห็นว่าเราเปิดมาด้วยตัว free bird เห็นไหมคะเราเปิดมาด้วยนกที่มีอิสรภาพเนาะนกที่สามารถโบยบินไปไหนมาไหนก็ได้นะคะนั่นคือ free bird free bird นี่ทำอะไรได้บ้างเห็นไหมสามารถfloat downstream dip his wings นะคะคือสามารถdare to claim the sky ก็คือโบยบินได้ทั่วเลยใช่ไหมสามารถ claim the sky ได้ก็คือนี่คือแบบเคลมไปเลยว่านี่คือ my sky นี่คือท้องฟ้าของฉันจะไปไหนก็ได้นะคะตัดมาที่ the next stanza 2เนี่ยเปลี่ยนจาก free bird ไปเป็นอีก bird หนึ่งแต่เป็นอะไรคะ but the bird that stalks down in narrow cage can seldom see through his bars of range จะเห็นว่าตรงนี้เป็นนกอีกกลุ่มเป็นนกอีกตัวหนึ่งแต่เป็นนกที่มองเห็นผ่านแค่อะไรเองกรงแคบๆ narrow cage นะคะที่ seldom see through คือเหมือนเราคิดถึงแม้เราอยู่หลังลูกกรงใช่ไหมคะก็จะมองเห็นได้นิดเดียวนะ his bars of rage นะคะก็คือเป็น bars นะตรงนี้เนี่ยหมายถึงเป็นซี่ลูกกรงนะคือเหมือนเราอยู่ข้างหลังคล้ายๆคือฝรั่งเขาจะมีคำว่า behind the bars ก็คือเหมือนแปลว่าติดคุกก็ได้เหมือนอยู่ข้างหลังซี่ลูกกรงที่เห็นได้น้อยเดียวHis wings are clipped and his feet are tied ตรงนี้ขอ underline ใหญ่ๆเลยนะคะขอไฮไลท์เยอะๆ wings are clipped หมายถึงปีกของนกตัวนี้ที่อยู่ในกรงเนี่ยไม่ได้แค่โดนขังอย่างเดียวแต่ปีกของเขายังโดนตัดด้วยนะคะ clipped and his feet are tied ขานกก็โดนมัดด้วยนั่นเอง so he opens his throat to sing นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่นกที่โดนขังอยู่ cage bird เนี่ยเลยต้อง open his throat to sing ไม่ใช่ร้องเพลงธรรมดาแต่คำว่า open his throat คือการแหกปากนั่นเองนะคะคือการอ้าปากร้องแบบสุดเสียงเลยนะเหมือนเราตะโกนแบบเราใช้แบบคอในการตะโกนออกมาอะไรเงี้ยนะคะแปลว่านกที่เป็น cage bird เนี่ยไม่ได้ร้องด้วยความไพเราะนะคะนี่คือ stanza ที่ 3 The cage bird sings with a fearful thrill of things unknown but long for still ก็คือ cage bird เนี่ยก็ยังร้องด้วยเสียงอัน fearful นะเสียงที่แบบกลัวนะคะเพราะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า but long for still ก็คือยังคงร้องต่อไปไม่หยุดAnd his tune is heard on the distant hill, for the cage bird sings of freedom. ร้องจากที่แห่งไกลๆไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่หวังว่าทำไมคะ sings of freedom ร้องหา freedom นั่นเอง he wants to be free ทีนี้ stanza 4 switch กลับมาที่ free bird เห็นไหมคะ the free bird thinks of another breezeตัดภาพมาเป็นภาพอันสดใสเห็นไหม free bird เนี่ยมี breeze ก็คือมีสายลมอ่อนๆ the trade winds soft through the sighing trees มีต้นไม้มีอะไรแบบว่าไว้ๆคือมีลมนะคะ and the fat worms waiting on a dawn bright lawn and he names the sky his own มี fat worms ด้วยก็คือหนอนอ้วนๆแปลว่านกเนี่ยก็คือแบบมีของกินเพียบเลยมีหนอนอ้วนๆอยู่ตามพื้นเต็มไปหมดนั่นเองนะคะ That means the free bird here has quite a more comfortable condition and cheerful condition that he can do anything that he wants to okay switch กลับมาที่ stanza 5 นะคะ but the cage bird stands on the graves of dreams คำว่า the grave of dreams คำนี้นะคำว่า grave เนี่ยปกติเราแปลว่าหลุมศพใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่หลุมศพธรรมดาเป็นหลุมศพแห่งความฝัน
grave of dreams his shadow shots on a nightmare scream เนาะเห็นคำศัพท์ที่ใช้ไหมคะไม่ว่าจะเป็น adjective หรือว่าเป็น verb เนี่ยพอเราสลับมาที่ part ที่เป็น case verb เนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่ามันเป็น verb ที่ให้ที่ convey negative connotation negative attitude negative atmosphere negative feelings ไปที่ลบหมดเลยHis wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing. 2 meter ตรงนี้เป็นการซ้ำ stanza ที่เกิดไปแล้วใช่ไหมเป็นการซ้ำให้เห็นว่านกตัวนี้ที่โดนขังเนี่ยก็ยังทำไมคะปีกก็คือโดนตัดเท้าก็คือโดนรัดอยู่ so he opens his throat to sing นะเหมือนนกเนี่ยเหมือนนกที่เป็นนกที่ไม่มีความหวังไม่มีความฝันแล้วเห็นไหมคะ The grave of dreams เหมือนฉันได้ฝังความฝันของฉันเอาไว้ในหลุมศพเรียบร้อยนะ Nightmare scream ก็คือกรีดร้องเหมือนแบบฝันร้ายอยู่อะไรเงี้ยนะคะ so I want you to understand the feelings of the cage bird and the free bird that it are totally different ว่ามันต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงนะคะและ stanza 6 ก็กลับมาซ้ำที่ stanza 3 อีกรอบหนึ่งโดยจบที่คำว่าอะไรคะ sings of freedom see okay so the next part that we are going to look at is characters okay you may think that the characters in this poem are not human of course they are the animals but they are not the normal animals because these animals can represent some human characteristics or some human natures that you can see in our modern society so first of all can you identify the differences between these two types of birds that are stated in the poem?There are two types, right? There are the free bird and the cage bird. ถ้าอ่านดูดีเราแบ่งนกในนี้ออกได้เป็น2 กลุ่มใช่ไหมคือ free bird and cage bird. So what are the differences here? Good. So you may think that, okay, free bird, of course, it is free. Whereas the cage bird is trapped in the cage.And for the free birds here, people can appreciate it. Okay, people can admire it, can look at the bird. But for the cage bird here, is it caged in somewhere else that no one's here or no one can see it? Okay. However, the free bird can enjoy the nature freely, can go to anywhere that it wants to. But the cage bird,cannot okay because it's what trapped in the cage คำว่า trapped คำนี้นะคะก็แปลว่าขังใช่ไหมกักขังเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเจอหลายคำหน่อย trapped caged นะคะ for the free bird okay its characteristics are alive happy and lively whereas the cage bird is frustrated and scaredเพราะนั้นอาจารย์จะเห็นเลยว่ามันต่างกันมากในนก2 กลุ่มนี้ใช่ไหมนก free bird เนี่ยทำอะไรก็ได้มีอิสรภาพในขณะที่ cage bird เนี่ยต้องทำไมคะรู้สึกกลัวรู้สึก frustrated รู้สึก scared and screamed and hope that someone outside will hear it okay. So the second part that I would like to teach you is symbolism okay apart from the characters นักศึกษารู้แล้วว่า characters มี2 ตัวหลักๆก็คือ free bird and cage bird so let's look at the symbolisms now the reasons why I put symbolism as the second aspect that we are going to look at because sometimes people tend to use the animals to symbolize some certain kinds of people so what does the free bird symbolize นะถ้าเราเมื่อกี้เราต่อยอดไปแล้วว่า free bird เนี่ยมันสามารถทำอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นเราลองเดาซิถ้าเปรียบเทียบเป็นคนเนี่ยwhat kind of people that the free bird could symbolize when compared to the cage bird okay นักศึกษาคิดว่า free bird สามารถหมายถึงคนแบบไหนได้ right so you may think that first
The free bird has freedom. When you have freedom, that means you have superiority จำคำนี้ได้ใช่ไหมคะsuperiority superiority ก็คือความที่เราเหนือกว่าใช่ไหมเรามีอำนาจมีสิทธิมีอะไรที่เหนือกว่าคนอื่น That means you have superiority You have superiority, so that could symbolize that the free bird can live its own life with no boundaries and control. No boundaries and control คือนกตัวนี้สามารถอยู่ได้โดยไม่มี boundaries คือไม่มีเส้นกั้นบินไปไหนก็ได้แล้วไม่มีใครสามารถ control ได้นะคะนี่คือชีวิตทุกคนอยากได้อยากมีคือเราทุกคนมนุษย์เนี่ย we are human we don't want to feel trapped we don't want anyone to control us and we don't want anyone to exercise power over us so the free birds here ก็คือกลุ่มคนที่เป็นคนขาวนั่นเองนะคะในเมื่อเราคุกเกริ่นมาด้วยเรื่อง racism เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในมุมมองของ racism ก็จะมีคนขาวกับคนดำ so the free bird could be the whites or white people นะคะใช้ the whites อย่างนี้คือใช้แทนกลุ่มคนขาวได้เลยหรือว่าใช้คำว่า white people ก็ได้ทำไมถึงมองว่าคนขาวคือ free bird เดี๋ยวเราจะพูดถึงhistory in the past นะ about the differences the inequality between the whites and the black people okay If the free bird symbolized the whites so the cage bird could symbolize what kind of people Very good. But before we go to the answer, I would like you to know some characteristics of the cage bird. When we talk about the animal or the people who are trapped, that means it could symbolize enslavement คำว่า enslavement นะคะดูจากคำว่า slave ก่อนเนาะคำนี้ขออ่านว่า slave นะ slave คือทาสใช่ไหม so enslavement that meansการที่เราแบบทำให้คนหนึ่งเป็นทาสการถูกจองจำการแบบเป็นทาสอะไรเงี้ยนะคะ and it could be restricted life okay restricted life that means your life has no freedom your life are under control of some people so that means the cage bird here lives an imprisoned life in a narrow cage all the time and also don't forget that his wings are clipped and his feet are tied การที่โดนตัดแขนตัดขาหรือการโดนตัดปีกแล้วโดนมัดเท้าเนี่ยนั่นมันคือความเป็นทาสอย่างหนึ่งคือการโดนทำให้เป็นทาสการโดน enslave อย่างหนึ่งนะเพราะว่าเราให้เราคิดถึงทาสในอดีตเนาะจะต้องมีการโดนแบบมัดแขนมัดเท้าอะไรเงี้ยนะคะ that means your life were imprisoned เจอคำว่ากักขังอีกคำหนึ่งคือคำว่า imprisoned เห็นคำนี้ไหมคะมาจากคำว่า prisoned ที่แปลว่าคุกใช่ไหมอันนี้ก็เอามาทำให้เป็น adjective นะ so I think you may know the answer that the cage bird symbolized the black people or the African Americans okay การเรียกคนดำเนี่ยนักศึกษาจะเรียกได้2แบบคือ black people หรือว่าจะเรียกว่า African Americans ก็ได้ก็จะดู polite กว่านะคะดูทางการกว่าคือ African Americans okay so the tone in this poem นะคะพูดถึงโทนเนี่ยคืออ่านแล้วมันได้น้ำเสียงมันได้อารมณ์เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะคะให้นักศึกษาดูกราฟนี้เราจะเห็นว่ามันมีการขึ้นลงใช่ไหมก็เหมือนกับโทนในโพมนี้นะคะ the tone of the poem fluctuates between the feeling of joy and positivity to that of sadness and misery คำว่า fluctuates ก็คือ fluctuates คือการแบบแปรผันการแบบผกผันนะคะขึ้นลงแบบนี้เขาเรียกว่า fluctuates คือเหมือนในโพมโทนในนี้เนี่ยมันขึ้นลงคือในส่วนที่เป็น free bird เนี่ยโทนจะ joy and positive joyful and positive คือจะดูแบบมีเป็นบวกใช่ไหมคะมีความ positive มีความ joyful แต่พอเป็นในพาร์ทของ cage bird เนี่ยจะเป็น sadness and misery นะคะคือโทนมันก็เลยมีการขึ้นลงแบบนี้
นะเขาเรียกว่า fluctuates นะคะ so another symbols apart from the animals could be the phrase behind the bars or the bars of rage นะคะ bars ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่ากรงอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นในสำนวนที่ใช้กันในชีวิตประจำวัน that could be in prison if you say that someone is behind the bars that means that person is in the prison at the moment โอเคคือการโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้ว phrase ที่พูดถึง a grave of dream a grave of dream นะคะ that's just like you bury your dream in the graveyard that means you no longer want to dream anymore you don't have any dream left and you not dare to think of your future so when you stop dreaming that means you has no happiness because you had no freedom anymore การที่เราไม่มีความหวังไม่มีความฝันในชีวิตเนี่ยคือการที่เราก็คือไม่มีความสุขเหมือนเราหมดหวังแล้วนะคะ that means you are in the hopeless state นะเหมือนที่มีคำคมนะคะเขาพูดกันว่าShe killed her dreams and wishes every time. Lately, her heart became a graveyard where her happiness mourned every night. คือเวลาเราเหมือนเราเศร้าเราไม่มีความสุขอะไรเงี้ยนะคะเหมือนเราได้ฆ่าความฝันของตัวเองแล้วก็ฝังมันไว้ใน graveyard ถ้าเราไม่มีความฝันเราก็เหมือนไม่มีจิตวิญญาณไม่มีความสุขในชีวิต just like the cage birds here okay So another part that I would like to talk about is sound devices. Okay, when we talk about sound, we are going to look at alliteration and assonance. Let me remind you again that alliteration is, yes, the same consonantal sound. So I think you might find some pairs and write it in your workbook. And for example, shadow and shout, soft and signing.Okay, or you might find like more than 2 pairs. Okay, just write it down in your worksheet. And for assonance is the same vowel sound. So I will give you just 2 examples, which are free and breeze, cage and grave. Okay, เห็นไหมมันคือสระพยัญชนะเดียวกันนะคะ cage, grave, free, breeze. Okay.The next part is figures of speech. Okay, there are some important figure of speech. For example, personification. When we talk about personification, is when we make non-human things to become human, to have some human characteristics. In this case, we make the birds become humans. Okay, by associating some context. Okay, so the cage bird is connected to humans in some way because it is trapped or imprisoned like a man who lacks freedom. เราทำให้สิ่งที่ไม่ใช่คนนะก็คือนกเนี่ยกลายเป็นคนนะคะที่เราสามารถมองได้ว่า cage bird ตรงนี้ไม่ใช่นกธรรมดาแต่ก็คือคนที่โดนสูญเสียอิสรภาพนะคะสูญเสีย lacks freedom ไปนะหรือหมายถึงคนที่โดนกระทำแบบแย่ๆโดนตัดปีกโดนมัดเท้าเนี่ยก็คือเหมือนอาจจะโดนตัดแขนตัดขาหรือว่าโดนพรากอะไรบางอย่างไปนะคะ that means those who are treated badly okay so when we talk about the adjectives that could describe the cage bird นะคะ we can come up with several adjectivesเพราะฉะนั้นสรุปแล้ว cage bird เนี่ยคือคนแบบไหนไม่ใช่เพียงแค่คนดำเท่านั้นแต่เราสามารถลิงก์ได้กับทุกๆคนบนทุกๆประเภทบนโลกที่โดนกระทำแบบไม่ดีเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็น inferior passive subordinate or oppressed inferior ก็คือต่ำกว่า passive ก็คือถูกกระทำใช่ไหม subordinate ก็คือคนที่เป็นเบี้ยล่างหรือว่า oppressed ก็คือคนที่ถูกกดขี่เพราะฉะนั้น adjective ทั้ง4ตัวนี้นะคะอยากให้นักศึกษาจำนะนี่คือการใช้บอก status นะคะของคนที่เขาแบบต่ำกว่า
นะหรือคนที่เขาถูกกระทำอะไรเงี้ยนะคะso that means the cage bird here could not only symbolize the blacks but also slaves, lower class people, LGBTQ, black people, and child labor. It could symbolize child labor as well when you abuse a child and use them to work for you, force them to work for you. That ones we call child labor. Child labor ก็คืออะไรนะการใช้แรงงานเด็กนั่นเองนะคะเราก็จะสามารถ associate ได้ใน context ของเราที่เช่นเรามีเด็กขอทานที่โดนตัดแขนตัดขาใช่ไหมแล้วก็ไปนั่งเป็นขอทานหรือว่าการใช้แรงงานเด็กแบบเอาไปอยู่ในโรงงานอะไรเงี้ยนะคะลักพาตัวเด็กไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงแค่ black people แต่ cage bird ในที่นี้ยังเป็นทุกกลุ่มคนที่โดนกระทำนะอย่าลืม4คำนี้นะคะinferior, passive, subordinate, oppressed. These are the adjectives that could describe people who were treated badly โดนกระทำแบบไม่ดีนะ So a man, apart from that, the cage bird could symbolize a man who has no chance or no hope of getting out of the sad, oppressed state. ไม่ใช่แค่โดนกดขี่แต่เหมือนว่าจะไม่มีวันที่จะหลุดออกไปจากไซเคิลนี้ได้ด้วยนะเพราะว่ายังตะโกนร้องต่อไปเพื่อหวังว่า one day someone will hear นะ So apart from personification there is the metaphor อย่าลืมนะคะ metaphor คือการ compare one thing is another thing คือการเปรียบเป็นเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้พูดตรงๆว่า free bird is white people แต่เราสามารถ relate สามารถ compare ได้จาก context ที่โพมให้มาแล้วก็ถ้าเราไปดูประวัติมายาแองเจโลที่ครูเล่าให้ฟังมายาแองเจโลเป็นคนผิวดำเพราะฉะนั้นเขาก็เคยโดนกดขี่อะไรมาบ้างนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวจะรู้กันว่าถ้าเราศึกษาประวัติของอเมริกาเนี่ยหรือว่าของอังกฤษอะไรเงี้ยเราจะรู้เลยว่าไอ้เรื่อง racism เนี่ยนะคะมันเป็นปัญหาใหญ่มากนะใช้เวลาหลายร้อยปีเลยนะกว่า racism เนี่ยจะหมดไปนะคะแต่ก็ยังไม่หมดไปใช่ไหม because in today's society we still have this kind of issue as you can see from Black Lives Matter that I show you at the very beginning of the lesson พูดถึง metaphor นะคะอย่างแรกเลยคือ free bird so free bird is a privileged man who can do anything with limitless opportunity limitless นะคะคำนี้ก็คือไม่มีขีดจำกัดนะ limitless opportunity คือคนที่มี privilege คำว่า privilege คือการมีสิทธิพิเศษนะคะ privilege เนี่ยคำนี้เนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมเช่นสมาชิก privilege card อะไรเงี้ยก็คือการ์ดแบบสิทธิพิเศษเช่นสามารถทำอะไรแบบว่าสามารถซื้อของเท่าไหร่ก็ได้หรือว่าช็อปอะไรเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยเพราะนั้นคำว่า privilege สามารถใช้กับชนชั้นที่มีสิทธิเหนือกว่าคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นคนขาวในอดีตเนี่ยถือว่าเป็นชนชั้นที่สูงกว่า privileged man นะคะให้ลองดูจากรูปนี้เห็นไหมนี่อันนี้ไม่ใช่แค่คนดำนะแต่ว่าคาร์ตูนตรงนี้เนี่ยเขามีการเสียดสีไม่ใช่แค่คนดำแต่เป็นคนเอเชียนเห็นไหมคะเป็นหน้าเอเชียนด้วยเพราะว่าเวลาเราเหยียดเนี่ยไม่ใช่เราเวลาเขาเหยียดเนี่ยเขาไม่ได้เหยียดแค่คนดำแต่คนใครก็ตามที่ไม่ใช่ white American เนี่ยโดนหมดไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเป็นอะไรก็ตามนะคะดูคนนี้พูดว่าอะไรWhy are you complaining? Can't you see I've got a burden too? เห็นไหมคะดูจาก burden ก็คือภาระที่เขาแบกรับอยู่เนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมคนขาวเนี่ยภาระมีเท่านี้ในขณะที่โอ้โหคนชนชาติอื่นเนี่ย burden มีเท่านี้นั่นเองนะคะเห็นไหมดูจากตรงนี้เขาใช้คำว่า strange our bodies rich white man's burden นะมันเป็นการเสียดสีหนึ่งว่าคนขาวก็จะออกมาแบบยูจะมาประท้วงอะไรนักหนาเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะแต่จริงๆเขาต้องมาเรียกร้องสิทธิให้กับตัวเองใช่ไหมถ้าเกิดว่าต่อไปนะคะ is imagery plays quite a big role in this poem imagery อย่าลืมคือการเกิดภาพโพมนี้เห็นชัดมากในเรื่องของการทำให้เกิด image ในหัวอย่าลืมว่า tones ในเรื่องนี้มีการ fluctuate นะคะมีการแบบสลับโทนเดี๋ยวดีเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวดีเดี๋ยวเศร้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเกิดการ contrasting images
Two contrasting images of the free bird and the cage bird could be seen vividly เราสามารถเห็นชัดเลยว่าภาพของนกสองตัวนี้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนกตัวหนึ่งเนี่ยมีโหทุกอย่างมีของกินมีอิสรภาพแต่นกอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรเลยการทำให้เกิดภาพตรงนี้เราเรียกว่าเกิด sight ถูกต้องค่ะเกิด sight ใช่ไหม you can create you can picture in your head and you can imagine the scenes alongside while you're reading the poem. For example, this stanza. But the bird that stalks down his narrow cage can seldom see through his bars of range. His wings are clipped and his feet are tied. เราสามารถเกิดภาพเลยว่านกตัวนี้กำลังถูกกระทำแบบไม่ดีอยู่นั่นเองนะคะ to show that to help us feel the anger and the frustration of the cage bird to help us understand the feeling the emotion the status of the cage bird ทำให้เราเข้าใจว่า cage bird เนี่ยรู้สึกโกรธรู้สึกเศร้ารู้สึกหงุดหงิดรู้สึกต่างๆนานานะคะในขณะที่อีก stanza หนึ่งThe free bird thinks of another breeze. The trade winds soft through the sighing trees. The fat worms waiting on a dawn bright lawn, and he named the sky his own. ตรงนี้เนี่ยเป็นภาพอีกอันหนึ่งที่ตัดมาเป็นของ white bird เราเป็นของ free bird เราจะเห็นเลยว่าโอ้ดูมีทุกอย่างเลยมีอิสรภาพใช่ไหมมีลมมีอาหารมี sky อะไรอย่างเงี้ยAgain, to help us feel the free bird enjoying a meal and nature, to see the privilege, the opposite situation that's happened in the story. This one we call discrimination นะคะขอนักศึกษาจดคำนี้ไปท่องก่อนเลยนะคำนี้ discrimination คือการแบ่งแยกนะคะการที่เรามี2มาตรฐาน two standards and you treat things differently we call discriminate คือการแบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นแบ่งชนชั้นแบ่งเพศแบ่งอะไรก็แต่โดยที่มันไม่เท่าเทียมเราเรียกว่าเป็นการ discrimination นะ so yeah we call racial discriminationโอเคมันเกิดความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นนอกจากเกิด sight แล้วอีก imagery หนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเกิด hearing because of the sound or the voice of the cage bird okay can convey the meanings to us and help us understand the feeling of the cage bird clearly เช่นท่อนนี้ใช่ไหมนะคะ cage bird sings of freedom fearful thrillเห็นไหมรู้เลยว่านกเนี่ยร้องด้วยความโกรธร้องด้วยความกลัวร้องแบบตะโกนแล้วก็ท่อนที่บอกว่า open his throat to sing เห็นไหมไม่ใช่ร้องธรรมดาแต่เป็นร้องการแบบตะโกนแบบเหมือนแบบตะโกนออกมาอย่างดังมากอะไรเงี้ยนะคะ so this is hearing used to enable us to hear the cage bird screamingใช้คำว่า scream มากกว่าคำว่า sing ด้วยซ้ำเพราะ scream คือการกรีดร้องเหมือนเราร้องออกมาให้ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้เพื่อให้ใครก็ได้ยินแล้วก็มาช่วยนั่นเองนะคะ so it could signifies or suggest how it is desperate for freedom desperate นะคะคำนี้ desperate คือความสิ้นหวังเหมือนแบบสิ้นหวังมากเพื่อต้องการแบบให้ใครก็ได้มาได้ยินอย่าลืมว่านกต้องมีปีกพอเราโดนตัดปีกตัดขาตัดแขนอะไรไปแล้วเนี่ย that means you are no longer birds anymore เหมือนกับคนที่โดนกระทำแบบนั้นเนี่ยเหมือนว่ามันหมดสิ้นความเป็นมนุษย์ไปแล้วนั่นเองนะคะ Next, let's look at themes in this poem. Okay, when we talk about themes, we're gonna look at the main idea or the main points of the story. Okay, so we look at the themes. We can come up with several themes, but the biggest one is racism or racial discrimination. การที่เรามีการแบ่งชนชั้นเหยียดเชื้อชาติเหยียดผิวเนี่ยนะคะเราเรียกว่า racism or racial discrimination เติมเมื่อกี้เจอคำว่า discrimination ไปแล้วใช่ไหมเพราะเราเติมคำว่า racial เข้าไปก็มาจากคำว่า race ที่เป็นคำนามนะคะ racial ก็จะได้เป็น adjective คือการเหยียดชนชั้น if you look carefully at this picture you see that
ป้ายแท้งน้ำนี้มีป้ายเขียนอยู่ว่า colored เมื่อก่อนเขาจะเรียกคนดำว่า colored people คือสีอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่สีขาวสีเหลืองสีน้ำตาลสีดำสีแล้วแต่นั่นคือพวกผิวสีทั้งหมดนะคะ colored เห็นไหมเขามีการแบ่งว่าถ้าผิวสีเนี่ย if you are colored people you should only drink the water from this because this one what color women or white women นะคะแต่ถ้าเกิดว่า white men or color men ก็จะกินอีกแท้งหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันมีการ discrimination คือการแบ่งแยกอย่างชัดเจนอันนี้เป็นภาพที่มีอยู่จริงนะคะเป็นภาพที่มีอยู่จริงในยุคก่อนเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่they will separate white and colored cannot be together cannot drink from the same tank cannot sit on the same bench cannot go into the same shop because the white people consider themselves higher than the other people superior to the blacks นั่นเองนะคะนี่เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงนะเกิดอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าcivil rights era นะคะเป็นช่วงที่เกิดแบบว่าสงครามแบบสิทธิมนุษยชนในยุคนั้นนะคะเป็นยุคที่มีสงครามการเมืองนะ The conditions of the two births here could represent the social disparity between the whites and the Americans Africans during the civil rights era Okay, so I would like you to look at these pictures again. See, there are two benches. This bench is for white solely. เห็นไหมคนขาวนั่งเก้าอี้ตัวนี้ But if you are colored, you need or non-white people, you need to sit on this chair. โอเคเห็นไหมคะบางครั้งก็จะใช้คำว่า non-white ก็คืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ผิวขาวนะคะขาวของฝรั่งเนี่ยคือขาวแบบว่า Caucasian นะคะไม่ใช่ขาวแบบเหลืองคนไทยนะคะจะเป็นขาวแบบขาวเลยฝรั่งเลยนะแบบ blonde อะไรเงี้ยนะคะอันนี้เป็นเป้ที่มีอยู่จริงแล้วเขายังเก็บเอาไว้อยู่นะเพื่อเป็น the evidence เป็นให้คนรุ่นหลังดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในยุคก่อนนะคะ so the case bird here stand for the inequality injustice and discrimination that African Americans has to face during that period ทีนี้นักศึกษาน่าจะเริ่มลิงก์ได้ละว่านกที่โดนอยู่ในกรงนั้นน่ะที่โดนกระทำแบบนั้นเนี่ยไม่มีอิสรภาพทำอะไรไม่ได้เลยก็เหมือนกับความไม่ยุติธรรมความไม่เท่าเทียมกันในสังคมที่เขาต้องเจอมาในยุคก่อนที่โดนเขียนถ่ายทอดผ่านมายาแองเจโลนะคะอย่าลืมว่ามายาแองเจโลเนี่ยเขาก็ไม่พูดใช่ไหมเขาก็เป็นใบ้ไม่ได้เป็นใบ้เขาไม่พูดเพราะว่าเขาโดนมีทรมาตอนวัยเด็กนั่นก็คือทำไมฮะเหมือนกับที่เขาเอามาแต่งไงว่า sing for freedom sing of freedom ก็เลยต้องแบบร้องเพื่อให้มีคนเห็นนะให้เห็นว่าฉันก็เป็นคนนะ I also have rights I also have the right to do anything that I want to because we all are human after all สุดท้ายเราก็เป็นคนเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนั่นคือการเรียกร้อง movement อย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ so this kind of concept we call white supremacy อันนี้เป็นคำที่ฮิตมากนะในยุคที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกำลังแบบสมัยที่เขายังเป็น president นะคะ white supremacy ก็คือการมีความคิดที่ว่าคนขาวดีที่สุด supremacy มาจากคำว่า supreme นะที่แปลว่าดีที่สุดดีแบบว่าแบบขั้นสุดอะไรเงี้ยนะคะสูงสุดอะไรเงี้ย so this belief is a racist belief that white people are superior to people of other races and therefore should be dominant over them การมีความคิดว่าคนขาวดีที่สุดและควรจะต้องทำไมนั่นเองมีอำนาจในการควบคุมคนที่ไม่ใช่คนขาวไอเดียนี้นี่มีอยู่จริงนะคะมันไม่ใช่แค่เขาใช้คำว่า other races แปลว่าไม่ใช่แค่คนดำไม่ว่าจะเป็นคนมุสลิม Jews หรือว่าคนเอเชียนทุกอย่างโดนมองว่าต่ำกว่าคนขาวทั้งหมดนะคะเราจะเห็นป้ายนักศึกษาเห็นป้ายที่ช็อปนี้ใช่ไหม white only maids in uniform accepted ตรงนี้ลองตีความดูดีร้านนี้เป็นร้านซักรีดนะให้แค่คนขาวเข้า white only
แต่ว่ามี exception มีข้อยกเว้นว่าคนดำเข้าได้แต่ต้องเป็น maids in uniform accepted. That means back to the old days, to the ancient time, black people can do only the worker jobs, maids, housekeeper, the lower class work like laborers that white people don't want to do. แปลว่าคนดำในยุคนั้นเนี่ยอาชีพที่เขาเป็นได้ก็คือเป็นได้แค่ maids คนใช้นะคะเป็นได้แค่คนใช้เป็นได้แค่คนสวนคนขับรถหรือว่าคนเปิดประตูอะไรเงี้ยนี่คืออาชีพที่คนดำทำได้ในขณะที่คนขาวจะเป็น businessman เป็น actors actress เป็นแบบอาชีพที่ดีเพราะนั้นเห็นไหมถ้าเป็นคนดำใส่ชุดเมดในยูนิฟอร์มสามารถเข้าร้านได้เพราะมาซักอบรีดให้เจ้านายอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เนี่ยถ้าใครเคยดูซีรีส์เรื่อง Hollywood จะเห็นชัดเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนดำไม่มีสิทธิ์เล่นหนังเป็นนางเอกนะคนดำจะเป็นบทเดียวคือเป็นคนใช้แล้วก็ต้องเป็นบทฮาๆเพื่อให้คนขาวเนี่ยเล่นมุกฮาๆแล้วก็ดูถูกแล้วก็หัวเราะย้อใส่อย่างเงี้ยนะคะอันนี้มันเป็น sad truth เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะเราจะต้องเข้าใจ context นี้ว่าคนดำเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะเราจะได้เข้าใจโพมนี้มากขึ้นพอเรากลับไปอ่านโพมนี้เราจะได้เข้าใจ feeling ของ Page Bird มากขึ้น When we talk about white supremacy มันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเรียกว่า KKK หรือว่า Ku Klux Klan หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะ KKK หรือว่า Ku Klux Klan เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มคนแบบนี้เลยจะ wearing white uniforms pointed hats นะคะเป็นแบบแต่งตัวเป็นสีขาวเพราะว่าขาวดีที่สุด so these are an American white supremacists who totally hate group those primary targets are African Americans, Jews, immigrants and homosexuals เขามองคือจะเป็นกลุ่มทางศาสนานิดนึงนะแต่ว่าเขาเป็นหัวรุนแรงเพราะถ้าเกิดว่าคนดำมาเลยเขาสามารถฆ่าได้เลยนะคะหรือไปเผาไม้กางเขนหน้าบ้านคนดำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยthere are violent groups and they will go against especially black people and Jews คนยิวเมื่อก่อนเนี่ยนะคะก็เป็นคนชนกลุ่มน้อยนะเป็น minority เป็น immigrants เป็นแบบคนที่อพยพเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็คือโดนเลยว่าอิสลามมุสลิมอะไรเงี้ยเอเชียนอะไรเงี้ยโดนเหยียดหมดนะคะหรือ homosexual เมื่อก่อนก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับ homosexuals ก็คือคนที่เช่นเกย์เช่นเลสเบี้ยนอะไรเงี้ยนะคะคือรักเพศเดียวกันเมื่อก่อนเนี่ยแอนตี้มากเพราะถือว่าไม่ถูกต้องตามศาสนาคริสต์โอเค so KKK เนี่ยรุนแรงมากแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรได้เลยนะคะปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะแฝงตัวอยู่นะคะเพราะปัจจุบันยังคนมีการเหยียดกันอยู่นะ Another big theme apart from racial discrimination and racism is slavery. I will focus only in the US. Okay, slavery คำนี้มาจากคำว่า slave ขออีกทีหนึ่งนะคะคนไทยหลายคนอ่าน slave ไม่ใช่นะ slave นะคะ slavery คือการค้าทาสอันนี้เป็นรูปภาพจำลองที่เป็น the real situation in the US เมื่อก่อนเนี่ยจะมีแค่คนดำเท่านั้นที่เป็นทาสใช่ไหมเป็นคนรับใช้เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนจะมีการค้าทาสนะคะการค้าทาสหมายความว่าเราจะมีการประมูลทาสกันเช่นเขาจะเรียกว่าจะมีแบบ slave market เป็นเหมือนตลาดที่แบบไปช้อปปิ้งคนดำกันนะคะคือเป็นตลาดที่จะเอาคนดำที่จับมาจากจาเมกาแอฟริกันคือเอามาจากแบบประเทศต่างๆแล้วก็มาใส่กรงไว้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนเดินช้อปปิ้งเลยอยากได้คนไหนก็ซื้อไปก็จะมีการทำสัญญาทาสกันจริงๆว่าเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยนะคะนี่คือเป็นการจริงจังแล้วอันนี้คือการประมูลนะนักศึกษาจะเห็นว่าเขายืนตรงนี้เนี่ย they try to like get the slave นะประมูลว่าใครให้มากให้น้อยอะไรก็แล้วแต่นะคะ so this is the auction block คำว่าประมูลภาษาอังกฤษใช้คำว่า auction นะคะ auction slave auction block อันนี้เป็นของจริงนะเป็นแท่นที่เขาใช้ประมูลคนดำในอดีตนะคะอันนี้อยู่ที่เวอร์จิเนียVirginia is the state in the US and especially in South America in South Carolina that is very Virginia okay that is very
well known for the slavery in the past เมื่อก่อนคนดำจะไปอยู่ที่เวอร์จิเนียเยอะมากนะคะเพราะว่ามีการแบบอพยพมาจากจาไมกาจากอะไรต่างๆนะเดี๋ยวครูจะโชว์คลิปนี้ในคลาสนะคะจะได้เห็นว่ามันมีหนังหลายเรื่องที่เอาฉากอย่างเงี้ยการค้าทาสอะไรเงี้ยเอาไปทำเยอะมากนะ so when we talk about slavery I would like you to look at the chain around their necks their hands and their feet เห็นไหมคะจะเห็นว่าไอ้ท่อนที่บอกว่า the cage bird เนี่ย the wings are clipped and the feet are tied มันเป็นภาพที่มาจากการค้าทาสเพราะต้องใส่กุญแจมือนะคะกุญแจที่เท้าแล้วก็ล็อกคอแบบนี้นะ so yeah this is another symbol that was used in the poem. This kind of slavery existed in the US from the beginning of the nation in 1776 to 1869 or 65. So you will see that it took 100 years for slavery to be gone. เห็นไหมการค้าทาสมันยาวนานมากนะมันแบบใช้เวลาหลายร้อยปีนะคะในการยกเลิกนะคนไทยก็มีเหมือนกันใช่ไหม In Thailand we also have slavery นะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันเพราะคนไทยเนี่ยเราจะไม่ได้มีการคัดทาสจากผิวเนาะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของชนชั้นอีกแบบหนึ่งแต่ของฝรั่งเนี่ยจะเป็นคนที่จะเป็นทาสได้ไม่มีทางเป็นคนขาวนะคนขาวไม่มีทางเป็น slave ต้องเป็นคนดำเท่านั้นนะคะนี่มันเป็นความเชื่อทาง Bible ทางศาสนาด้วยเนาะ so what do the slave do in the US นะคะส่วนมากแล้วทาสในอเมริกาจะไปทำเกี่ยวกับ cotton industries นะ they will do slave labors in the cotton industry ส่วนมากแล้วกิจการหลักๆที่ใช้คนดำเนี่ยคือพวก cotton พวกฝ้ายนะคะพวกฝ้ายต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังหลายๆเรื่องที่มีคนดำเนี่ยเขาจะมีการนำเสนอในภาพของแบบแรงงานทาสที่ไปทำเกี่ยวกับไล่ฝ้ายอะไรเกี่ยวกับฝ้ายอะไรเงี้ยนะคะ often associated with black people okay so this could lead to the silent cry for help that still exists in our modern society สิ่งที่ยังตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้คือการเรียกร้อง freedom แต่อาจจะเป็นการเรียกร้องแบบเงียบๆเขาเรียกว่า silent cry for help คือการเรียกร้องแบบเงียบๆนะคะ The cage bird singing for freedom could refer to the condition of the blacks who wrote songs for freedom and equality especially in rap and hip-hop music. So black people tend to use music as a tool for freedom. You would say that they try to compose the song associated with their inequality in the society, their inferiority, their real situation that's happened with their lives นะคะเพราะฉะนั้นคนดำเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีการแต่งเมื่อปัจจุบันนี้ด้วยนะก็จะมีการแต่งเพลงการใช้เพลงฮิปฮอปหรือเพลงแรปเนี่ยที่แบบเก่งมากในหมู่คนดำเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการเรียกร้องอิสรภาพเพราะฉะนั้นจะมีเพลงแรปเยอะมากที่แต่งมาเพื่อ call out เพื่อเรียกร้องสิทธินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งเพลงเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการเรียกร้องหาอะไรก็ได้ที่เราอยากได้นะคะแล้วก็มันก็เลยเกิด movement ต่างๆเกิดขึ้นนะไม่ใช่แค่ Black Lives Matter แต่ movement นี้เกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ 1964 นะคะ 1964 we had the Civil Rights Act นะ and as you can see from the black and white picture and now we also still have Black Lives Matter ไม่ว่าจะกี่ปีมันเป็น silent problem มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคะแล้วก็ยัง still exist in our society especially in medias นะคะถ้านักศึกษาเราจะเรียนreading medias เนี่ยเราจะได้เจอเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งคือ negative racial stereotypes. We already learned what stereotypes is. Stereotypes is the fixed idea that you have towards something, some certain fixed belief that you have towards some things or somebody. เรายังคงเห็น stereotype ภาพจำของคนดำนะคะที่เราชอบเจอบ่อยๆในมีเดีย
ในสื่ออะไรเงี้ยมีเดียส่วนใหญ่ก็จะนำเสนอคนดำในเชิงที่เป็น negative. For example, black people are often bad guys, antagonists, drug dealers นะคะ or to doing something bad, criminals, okay, in the films or in the music. เพราะฉะนั้นภาพจำของเราเนี่ยเราจะคิดว่าคนดำเนี่ยน่ากลัวเพราะว่าสื่อเนี่ยนะคะ the media try to build or create that image or reinforce that kind of stereotypes in the media เพราะว่าเราเห็นภาพจำเนี่ยมาเยอะมากว่าคนดำต้องรับบทเป็นคนร้ายเป็นขายยาเป็นฮิปฮอปเป็นแรปเปอร์เป็นอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยเกิดภาพจำแต่ที่จริงๆแล้ว it's not always the case in real life ไม่ใช่คนดำทุกคนน่ากลัวไม่จริงนะคะแต่เราเนี่ยโดนปลูกฝังโดน brainwash นะคะมาจากสื่อพวกนี้นั่นเองThe next things that I would like to talk about is conflict. Okay, so the big conflict that actually happen in the poems, and you can clearly see is that the conflict between Freebird and Catebird. Okay, so throughout the poem that showed the struggle between the birds and its longing for freedom outside its cage. So the ways of freedom between the free bird and the cage bird is clearly represented throughout the poem. As you can see that the free bird could be the oppressor. The oppressor ก็คือคนที่เป็นคนกดขี่คนอื่นนะคะเขาเรียกว่า oppressor คนที่แบบข่มเหงกดขี่ในขณะที่คนที่ถูกทำก็จะเป็น the oppressed which is the cage bird. Okay, as you can see มันคือ conflict ระหว่างนก2ตัวซึ่งก็คือคน2กลุ่มนั่นเองนะคะ the oppressor and the oppressed พอเรากลับมาเรียนในซูมกันนะคะครูจะเปิดคลิปสั้นๆตรงนี้จากเรื่อง Outlander ให้ดู to help you understand that this kind of slavery actually happened in the US นะคะ back to the old days. This is the example of the slavery, the slave market. Okay. So I would like to end this presentation with another part of the poem by Maya Angelou นะคะ in the poem of Still I Rise นะคะลองอ่านสิ You may shoot me with your words You may cut me with your eyes You may kill me with your hatefulness but still like air our lies นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือการแบบต่อให้เธอจะฆ่าฉันจะใช้คำพูดฆ่าฉันจะตัดฉันด้วยสายตาของเธอก็คือจะทำร้ายฉันยังไงก็ได้จะเกลียดชังฉันยังไงก็ได้แต่ฉันไม่สนเพราะสุดท้ายฉันก็จะ rise นะคะก็คือฉันก็จะลุกขึ้นมาได้ตลอดเวลาอันนี้เป็นกลปลุกใจนะปลุกใจคนดำด้วยกันเองปลุกใจผู้หญิงด้วยกันเองนะคะว่าไม่ว่าจะโดนกดขี่ขนาดไหนก็ตาม you will rise นะคะ If you're always trying to be normal, you will never know how amazing you can be. This is another famous quote from Maya Angelou. Poet คนนี้เนี่ยเขามีแบบว่าคำคมสวยๆเยอะมากนะคะนี่ไงถ้าเกิดว่าเธอพยายามจะเป็นแค่คนธรรมดาเธอก็จะไม่มีวันรู้ว่า how amazing you can be. And the last quotation that I would like to end this lesson is never make someone a priority when all you are to them is an option ไหนลองแปลสิคะ never make someone a priority อย่าให้ความสำคัญกับใคร when you are to them is an option ถ้าเราเป็นได้แค่ตัวเลือกของเขานั่นเองYou can search on Google for the famous quotation or famous lines or famous poems by Maya Angelou and you will learn lots of beautiful language and inspirational lesson from her. Okay, so if you have time, I recommend you to watch this film.Get Out by Jordan Peele โอเคถ้ามีเวลาแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้เรื่อง Get Out นี่คือพระเอกนะคะพระเอกจะเป็น
African American เห็นไหมเป็นคนดำในขณะที่ครอบครัวนางเอกเป็นคนขาวทั้งหมดถ้านักศึกษาดูเรื่องนี้นักศึกษาจะเข้าใจว่าที่ครูสอนไปในบทนี้เนี่ยมันถูกถ่ายทอดถูกสื่อออกมาผ่านหนังเรื่องนี้ทั้งหมดเลยและนี่คือคนใช้เห็นไหม mate คนใช้ก็ต้องเป็นคนผิวดำนะคะลองไปดูแล้วถ้าดูแล้วเราจะมาดิสคัสกันในคลาสต่อไปนะคะ so this is the end of my lesson of my presentation if you have any question please ask me in the live chat and we will discuss about this later hope to see you guys in the classroom soon goodbye thank you very much for listening and watching